Nüüd seisan ma tõepoolest ajaloolisel hetkel Põhja-Iisraelis. Ja ma ei kasuta seda sõna kergekäeliselt, sest minu selja taga on 53 kohalikku omavalitsust, linnapead, piirkondlike volikogude juhid, klastrite juhid, kogu selle riigi põhjaosast just allkirjastanud ühe ühise hartaga. Nad nimetavad end Next Bay 53X linnade liiduks, mida pole Iisraelis kunagi varem tehtud. Ja sisuliselt allkirjastavad nad siduva kohustuse tegutseda ühe piirkondliku blokina. Mõte on ühendada oma poliitiline kaal, majanduslikud ressursid ja suhted, et edendada arengukava. See tähendab, et enam ei käi 53 erinevat linna eraldi Jeruusalemma ukse taga, igaüks võitlemas oma osa eest. Alates tänasest räägivad nad ühel häälel. Ja selle kõige katalüsaatoriks on IMEC. See on India, Lähis-Ida, Euroopa majanduskoridor. See on täiesti uus siididee, mis plaanib ühendada India läbi Pärsia lahe riikide Iisraeli ja sealt edasi Euroopasse. Ja see koridor kulgeb peaaegu täiuslikult mööda seda maa-ala, kus need 53 linna asuvad. Alates Haifa sadamast Vahemere ääres otse Jordaania piirini. Ja need linnad ei asu lihtsalt koridori lähedal, vaid ongi selle sees. Ja just sellepärast on nad otsustanud ühiselt meelitada rahvusvahelisi investeeringuid, luua tööhõivet tsoone ning arendada koostööd valitsuste ja ettevõtetega välismaal. See on sellepärast, et tavaliselt kui selline suur projekt välja kuulutatakse, saavad kohalikud linnapead sellest teada kõige viimasena. Ja mida need 53 linna täna sisuliselt ütlevad, on see, et seekord mitte. Me tahame olla kaasatud juba algusest peale. Ja kui vaadata seda piirkonda, selle mitmekesisust, juudi, araabia, peduiini, druusi kogukonnad, siis siin ei räägita ainult kaubateedest. Nad esitavad mudeli sellest, milline piirkondlik koostöö tegelikult välja võiks näha. Me teame, et varemgi on antud suuri lubadusi Põhja-Iisraeli arendamise kohta, nii et peame tõesti ootama ja vaatama, kuidas see seekord erineb. Aga hoidke end kursis, sest järgmisel nädalal tulevad täispikad intervjuud ja pikem lugu selle kohta. Mina olen Natasha Kirtšuk Haifa lahelt.